Ydy dad. Trwy'ch chi eto. Okay, 42.5 new pence, ie. Ia. Wyt ti'n rwan te? Trwy'ch chi. 10 new pence te, na i sŵr te, 42, te, 8 o 6. 8 Na ro. Na chi. Na i o'n i fynd i'r ysgol i gyd. O, yna ôl i gyd, mi. O, dyna ni. 1p te, ffaid y siŵr te. Ia. A wedyn mae 1p yn 2 giniog, ia? Y ddwy neu un dair yn gallu. Yndi, ti ddod o ddwy neu Neu dair. dair, ia. A dyn yna lle mae siop ti gwrs oedd mynd y cwsmar oedd. 13p. 13p, wel, bwyswch. Mae hwnna'n 15p, dydi? O, arglwys. 2 a 6. Wel, do fanna nes i. Saif a hannar o ginoga newydd eto, de. A 5 giniog newydd, de. A chi ddillag a hannar giniog newydd. Wedi sŵt a dim ond nhw. Na, un. O, dal, da chi am fi o'n neud i, dal. Mae o'n di wneud ffortiwn yn dydi yn i siop newydd. Hannar y tomatos, bys. Yr 15p na. Wel, dyna ni. Ac wedi bod yn llechyn yng Nghyddfa fan hyn am yr rhan fwyaf o'r bora, does yma ond un peth fedra i ddweud. Chwarae teg i bobl dda cicias. Petai ni wedi mynd i unrhyw bentra neu unrhyw dre arall yng Nghymru, dwi'n siŵr y bydden ni wedi gweld yr un anrhem a'r un dirgelwch yng ngwynebau pobl. Ond mae yna un gair bach o gysur. Mae gennych chi 3 mis arall neu well, cyn i bydd y prisiau newydd bondig grybwyll yma yn barhaol yn ein siopa ni.